Джиоты мыггаг сарӕзтой сӕрмагонд фонд. Йӕ минӕвӕрттӕ афӕдзы дӕргъы кӕнынц хӕрзаудӕн куыст. Уыимӕ ма балӕууынц ӕххуысцух бинонты уӕлхъус. Сӕ мыггагӕй хӕсты чи архайдта, уыдоны гӕххӕттытӕ агурынц. Уӕдӕ сӕм ис сӕхи сӕрмагонд сайт интернеты тыгъдады дӕр. Сӕ къухты ма цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, уыдоны тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Джиоты мыггаджы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Барбашовы фӕзы. Ам ӕрымысыдысты, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны. Сӕдӕгай хуызистыты хсӕн сӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ дӕр ис. Иууылдӕр архайдтой тугкалгӕ хӕсты. Сӕрмагонд сайт фӕзынд Джиоты Давиды хъӕппӕрисӕй. Ныридӕгӕн дзы нысангонд ӕрцыдысты хӕсты архайджытӕй 400 адӕймаджы. Мах сарӕзтам Джиоты мыггаджы сӕрмагонд сайт. Йӕ райрӕзтыл архайӕм. Ныртӕккӕ кусӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфт, уыдоны нӕмттӕ сбӕлвырд кӕныныл. Джиоты мыггаджы фонд кусы афӕдз. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ къухы бирӕ хъуыддӕгтӕ саразын бафтыд. Аразынц хӕрзаудӕн акцитӕ, хӕсты быдыры ӕбӕрӕгӕй цы хӕстонтӕ фесӕфт, уыдоны нӕмттӕ бӕлвырд кӕнынц, ӕххуысцух бинонтӕм дӕр се ргом здахынц. Ныртӕккӕ пандемийӕйы рӕстӕг хойрагӕй баххуыс кодтам ӕххуысцух бинонтӕн. Дыууӕ бинонтӕ дзы цӕрынц Хуссар Ирыстоны. Уымӕй уӕлдай ма адӕмӕн байуӕрстам медицинон маскӕтӕ, фӕхай дзы кодтам бархионтӕн дӕр. Мыггаджы минӕвӕрттӕ уӕлдай ӕргом здахынц фӕсивӕды патриотон хъомыладмӕ дӕр. Нӕ мыггаг цыбыр нӕу, зындгонд адӕм нӕм бирӕ ис, фӕлӕ нӕ мыггаджы равзӕрд, йӕ истори бӕлвырдгонд не сты. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы бӕстонӕй бакусын. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзынӕн фынддӕсаздзыд лӕппу Джиоты Константины Хуссар Ирыстонӕй. Стыр курдиаты хицау у. Арӕх свӕййы конкурстӕ ӕмӕ олимпиадӕты уӕлахиздзау. Йӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй йын хъусын кӕнӕм мыггагӕн мах дӕр. Джиоты мыггаг ногӕй рауагътой чиныг, сӕ мыггаджы равзӕрды тыххӕй скодтой бӕлас. Уымӕй уӕлдай кусынц сӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хуызӕгты райрӕзтыл дӕр. Джиоты мыггаджы фонды ӕрӕджы райдыдтон архайын. Фӕсивӕд мӕм фӕсидтысты ӕххуысмӕ. Ӕртӕ мӕйы мгъуыдмӕ бакодтам бӕстон куыст, цыртдзӕвӕнтӕ бӕрӕг кӕнӕм. Пандемийӕйы рӕстӕг царды зын уавӕрты чи бахауд, уыдонмӕ не ргом раздӕхтам. Фондӕн чи ӕххуыс кӕны, уыдоны нымӕц рӕзы ӕмӕ уый ӕхсызгон у. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц бузныджы ныхӕстӕ, сӕ бинонтӕй хӕсты чи фесӕфт, уыдоны ингӕнтӕ куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд. Джиоты мыггаджы фонды минӕвӕрттимӕ бастдзинад саразӕн ис сӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хуызӕгты сӕрмагонд сыфты. Уазиты Зӕлинӕ, Къутӕрты Аидӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.